位老师，selamat malam，师姐、师兄semuanya. Pertama-tama saya ingin pertama-tama saya mengenal longevitologi itu dari pengumuman yang ditempel di wihara. Kemudian pada angkatan pertama yang di Makassar, suami saya ikut. Setelah itu, sejak itu, setiap malam dia praktek meditasi longevitologi. Kami mempunyai 2 orang anak. Yang pertama perempuan berumur sekarang 7 tahun, hampir 7 tahun. Dia punya alergi di hidung. Setiap pagi selalu pasti mengeluarkan lendir, beringus. Bahkan biasa kalau parah sampai asma. Jadi mulai sejak belajar longevitologi, setiap malam sebelum tidur suami saya ini menerapi putri kami selama 20-30 menit setiap malam. Beberapa hari efek yang langsung timbul itu dia lebih nyenyak tidurnya, tidak tersumbat hidungnya. Beberapa hari kemudian keluar ingus yang berwarna agak kental dan berwarna kehijauan selama 2 hari keluar seperti itu. Kemudian terapinya itu dilanjut terus sampai ini hari. Walaupun alerginya masih tetap ada, tapi tidak sampai keluar lagi hijau. Sekarang lebih encer. Karena ini juga, maka tiap bulan kami selalu membawa dia ke dokter. Karena kalau bukan sakit flu, batuk, atau asma. Tapi sejak diterapi, sudah beberapa bulan tidak pernah ke dokter lagi. Padahal sebelumnya itu setiap bulan pasti minimal 1 kali ke dokter. Itu putri kami. Kemudian anak kedua saya berumur 3 tahun lebih. Dia punya alergi susu sapi. Setiap minum susu sapi, kulitnya gatal. Jadi biasa mau diterapi, tapi dia tidak suka diterapi. Saya ingat pada saat seminar yang kedua saya ikut, Lausu mengatakan bahwa kalau ada makanan yang membuat alergi, bisa makanan itu diterapi supaya pada saat dimakan tidak akan muncul reaksi alergi. Jadi saya coba pada susunya. Oh maaf, sebelumnya itu saya beli susu sapi, saya kasih dia minum, dia alergi, kemudian saya ganti ke susu soya. Dia tidak alergi lagi, tapi kemudian ada yang memperkenalkan saya susu lain karena lihat anak saya kurus sekali, mungkin kurang gizi atau apa. Jadi coba ganti susu ini, katanya susu sapinya lebih kandungan susu sapinya sedikit. Jadi saya pikir kita coba saja. Jadi saya beli 1 kaleng dulu. Saya memberikan anak saya 1 kaleng pertama itu tidak ada reaksi alergi muncul. Ya saya pikir berarti dia cocok dengan susu yang ini. Jadi saya membeli, kemudian saya membeli 2 kaleng lagi. Pada saat saya memberikan susu kaleng kedua, habis setengah kaleng, reaksi alerginya baru muncul. Jadi saya pikir, bagaimana saya sudah membeli 2 kaleng ini, tidak mungkin tidak dikasih habis. Jadi saya pikir, Lause itu hari bilang terapi susunya, coba. Jadi saya ambil susu 2 kaleng, saya terapi selama 10 menit. Kemudian setelah itu saya memberikannya, anak saya itu minum susu itu. Ternyata sampai habis 2 kaleng itu reaksi alergi tidak muncul sama sekali.
Sebenarnya pengalaman sejak mengikuti longevitologi ini sangat banyak, karena saya sering mengalami sendiri reaksi, misalnya kayak alergi. Saya sendiri punya alergi hidung. Kadang tiba-tiba kalau udara dingin begini atau terlalu panas, biasa hidung saya langsung bereaksi. Kadang tiba-tiba muncul menghasilkan lendir, ingus. Atau saya punya penyakit mah. Tapi semua keluhan-keluhan ringan ini bisa diatasi dengan duduk meditasi saja. Saya biasanya duduk meditasi, tutup mata sejenak. Saya tidak lihat waktunya berapa, tapi sampai reaksi tubuh saya menjadi tenang kembali dan tidak sakit lagi. Itu pengalaman saya selama mengikuti longevitologi. Terima kasih. 谢谢老师，谢谢师姐。